Nahung kimansah diuva Lamka lang volunteer ho, Churachandpur lang ho hi. Nam gollhang nam sepai ho volunteer ho ta, taona nahung kimansah diuva Pakai mina kon jiuva. Chuphat le Pakai vantil in alhonpi jiuva, lim amu phat le ahin kapdoh jiuva, hung thah ji jiu. Pathen vantil in alhonpi kit diu, naumpi kit diu, nahung phat. Chomai, dam in kon jin lang, tuna tahsan chai hinau, kibang phat dan. Nale, tuna, ju le sa kham a vaikon talouva, Pakai mina na vaikon a, Pakai mina na vaihom, Pathen mina deipi. Pathen mina deipi. Chomai, damsel tauve no, Jesu min. Damsel in nahung kile diu, hangsan tah na ban diu, khat tah. Na boi. Ole. Kipa ve no. Ole, ole, boi. Khat uvin hang uvin, o, gollhang o. Hingjang, Hingjang chu lai. Hingjang volunteer ho ama la. Leijang phai ho na. Ta chi ho te na boi. Keinin kasei ji han banga chu. Keiho chu tahsan chate hiuva tang chu group khat ana pot nu tai ana. Tahsan chate hiuva. Pakai toh ivaikon diu, Pakai toh ivaikon diu. Na, duty post chunga toh thanghoi bol. Kan kap dam. Meilhok na kep a gam le le toh thanghoi jong bol lou ding. Nangho chu mi thatna chi gu neilou piu chu. Na, melmate kho ga bulu gu neilou piu chu. I melmate ho hung a le. I gam u, i nu hal gu, i chu, i suboi gong phat le chu veng chu nahi chu na le. Hia chu khopi nga chu Pakai pan lou le. Panna bei le, hethei ba. Tampi kiding jong le Pakai pan le panna bei. Hethei ba chu kham cha ve a toh thang ve a gam le le na bol lou khel diu. Toh gilou bol ho masa chunga jong boi ding se le na toh chu lou diu. Na hi bei ja chom chom jong Satan in na toh. Chu ho jouse chu Pakai pang lou a ha ta le lou. Na le boi. Hangsan tah in hung pang uvin lang tao. Pakai, ka kipah uve. Ka chate ho jong tunia frontline lama duty dinga vaikon ding ahi. Nangma toh vaikon a, nangma toh vaihom ding chu ama na deisah uve Pakai. Khat cha Jesu na thisan in kansel bou. Khat cha khat dei bou. Atahsan a ngaichat a hung pang uvin nangman honpi in lang. Natna hi vei chom chom ho chom khan in lang, him le pha le choi te ho mo dinga louna le boina hilou in. Chule amaho chunga attack hung kibol, Satan natohna thil bol thei nei hen lang, him le pha le jong le nangman hin daldoh pi in lang. Ka gam u aventum uva, tahsan cha hi nau pon dam thei nei mangchan. Lhagao le tahsan a phatpi uva phattheina bou a na mancha ding. Ka naote ka chate hung a nang lou na vaikon nauva. Na honpi dingin. Na lhachapa le kin imacha ka pe chu hon poi. Na phatthei bohna na honpi na ngaichat tha. Damsel a na honpi a damsel a kipa chu hung kipa sel a na honpi dingin. Pakai Jesu minin kahin taopi ahi. Amen.